kami ini ada yang tak Islam. Yang Islam ini macam zaman Nabi Sulaiman alaihissalam yang membawa kerusi Ratu Bilqis daripada Sabak hingga ke Palestin. Dia Islam. Yang kafir, induknya disebut dengan iblis. Adapun yang biasa-biasa saja, itulah yang selalu kita doa pada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tadi masa dalam kereta, kata Tan Sri, tiap-tiap tahun pergi umrah supaya iman ni kuat. Bila iman kita lemah, kita digoda syaitan. Kata Tan Sri, kalau ustaz, syaitan takut. Kata saya, kalau ustaz, syaitannya ustaz juga. Sebab Allah iringkan dia dengan level yang sama. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam alaihissalam, maka syaitan induk daripada segala syaitan ni, iblis. Dia sebenarnya awalnya baik. 1000 tahun beribadah naik langit pertama, 1000 tahun lagi naik kedua, 1000 tahun lagi naik ketiga, sampai akhirnya dia selevel dengan para malaikat di langit yang ketujuh. Saat itu kata Allah, Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku akan menciptakan makhluk yang baru. Nama makhluk ni manusia. Kata malaikat-malaikat, Ataj'alu fiha mayubsidu fiha. Untuk apalah buat makhluk yang baru ya Allah? Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Kalau nak membuat makhluk yang baru yang bertasbih, kamilah memang selalu bertasbih memuji engkau. Nanti manusia ni bila buat baru, yufsidu fiha, dia buat kerosakan. Wa yasfikud dima, dia berperang menumpahkan darah. Kami sentiasa memuji engkau. Allah jawab, inni a'lamu ma la ta'lamu. Aku tahu, kamu tak tahu. Jadi jawaban dari Allah tu misteri, rahsia. Allah tak bagi jawaban aku ciptakan dia begini-begini tak. Tapi kata Allah, inni a'lamu, aku yang tahu. Mala ta'lamun, kamu tak tahu. Setengah ulama mengatakan, kalau aku ciptakan malaikat, dia bertasbih, memanglah dia bertasbih sebab dia tak ada hawa nafsu. Kalau aku ciptakan haiwan, dia buat salah terus sebab dia tak ada akal. Tapi makhluk yang baru ni luar biasa. Dia ada nafsu, dia ada akal. Bila dia tundukkan nafsu dia, dia ikut akal dia, dia lebih mulia daripada malaikat. Mana bukti makhluk yang baru ni lebih mulia dari malaikat? Allah suruh semua makhluk, wa idh qulna lil malaikati isjudu, wahai semua malaikat bersujudlah kamu. Fasajadu, semuanya bersujud, illa iblis. Iblis tak nak bersujud. Manakala Allah tanya, kenapa kamu tak mau bersujud? Ma mana'aka alla tasjuda li Adam. Wahai iblis, kenapa kamu tak mau bersujud? Kata dia, khalaqtani min tin, kau ciptakan aku dari tanah. Wa khalaqtani min nar, aku kau ciptakan dari api. Wa khalaqtahu min tin, dia dari tanah. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia. Masa itulah Allah murka, kata Allah, malaka anta takabbara fiha, engkau tak layak berlaku sombong, angkuh, merasa diri besar. Innaka minas saghirin, engkau kecil. Ukhruj, keluarlah daripada surga. Lalu kemudian sebelum keluar tu dia berkata, aku keluar tapi bagi aku masa. Anzirni ila yaumi yub'atsun, panjangkan umur aku sampai hari kiamat. Kata Allah Ta'ala, innaka minal munzarin, engkau aku bagi masa sampai hari kiamat, kau tak akan mati-mati. Jadi yang mati itu adalah syaitan. Syaitan ada umur, dia boleh mati. Sedangkan iblis dia tak mati. Memang sudah janji manakala dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia berkata, la'atiyannahum min baini aidihim, aku akan datangi anak cucu Adam itu dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, wa la tajidu aktsarahum syakirin, dan kebanyakan mereka itu tidak bersyukur kepada engkau. Jadi apa yang kita tengok hari ini sebenarnya adalah awal asal muasal daripada cerita kisah dua makhluk
yang saling bermusuhan. Ba'dukum li ba'din adu. Nanti manakala kamu dua-duanya turun ke bumi, kamu saling bermusuhan, yang satu mengajak kepada kebaikan, yang satu sentiasa mengajak kepada keburukan, sampailah akhirnya mati menghadap Allah. Mudah-mudahan kita selalu menang melawan bisikan-bisikan syaitan ini. Termasuklah kenapa kita jaga subuh. Yang pertama kita sebut nama Allah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Bila kita sempatkan beberapa saat sebelum subuh, seelok-eloknya sepertiga malam, pukul 1, pukul 2, tapi andai pun tidak, menjelang subuh kita sempatkan lagi, kuatkan hati kita dengan sembahyang sunat wudhu, selepas itu sembahyang sunat taubat, selepas itu sembahyang sunat tahajud, selepas itu sembahyang sunat hajat, selepas itu sembahyang sunat witir. Andai tak dapat, maka paling tidak 2 rakaat tahajud pun jadi. Lalu kemudian qabliyah subuh, lalu kemudian sembahyang subuh. Setiap waktu ni bergerak, kita pasti 5 kali waktu bergerak. Manakala terbit fajar, subuh. Manakala tergelincir matahari, zuhur. Manakala teduh sempurna, asar. Manakala tenggelam matahari, maghrib. Manakala sempurna malam, isya. Sebenarnya ada 7: subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, duha, tahajud. Tapi Allah bagi kita keringanan, yang 2 ni hanya sunnah sahaja, tapi sebenarnya itu untuk jaga, kuatkan hati kita semua. Dan di antara stesen-stesen ini, dari subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isya, dia ada yang disebut dengan zikir. Alladzina yadhkurunallah. Mulut menyebut, hati mengingat, maka disebut dia khannas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Khannas maknanya bersembunyi. Macam tikus bersembunyi bila ada kucing. Bila kucing pergi, dia keluar. Bila hati kita berzikir, dia bersembunyi. Bila kita lalai, dia keluar. Maka tiap-tiap langkah ada bacaan. Kita nak masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Manakala di dalam, kita tak boleh sebut nama Allah, tak boleh sebut bismillah, tak boleh sebut Allahu Akbar. Manakala keluar, kita katakan ghufranaka. Kenapa bila keluar kita katakan ampunkan aku? Kita tak ada buat dosa. Sebab manakala di dalam kita tak sebut Allah. Manakala kita keluar kita katakan ghufranaka, ampunkan aku ya Allah. Jadi bila kita berhenti, maka dia keluar. Bila kita berzikir, dia bersembunyi. Khannas, makhluk yang bersembunyi. Dan dia berjalan, asyaitanu yamshi yajri majrad dam. Dia mengalir dalam aliran darah. Maka setiap jantung berdegup, jantung berdetak, darah mengalir, dia bekerja. Bila dia berhenti, bila jantung berhenti berdetak, jantung berhenti mengalir, dia berhenti bekerja. Makanya orang tidur, dia tak bekerja. Orang yang pengsan, orang yang mati. Madamat arwahuhum fi ajsadihim. Selama roh ada dalam jasad manusia, dia akan terus. Bila roh dah keluar, maka disitulah kita rehat. Jadi bila ada orang semasa hidup, dia kata, bilalah kita ni rehat daripada melawan bisikan-bisikan ini, tak ada rehat. Sampai akhirnya kita husnul khatimah. Selama ni kita terus. Allah menolong. Walladzina jahadu fina. Orang yang bermujahadah. Ada dia mujahadah dengan banyak sembahyang sunat, bermujahadah banyak puasa sunat, bermujahadah dengan segala amal. Lanahdiyannahum subulana. Maka kami akan tunjukkan jalan-jalan kami. Orang dia belum sembayang, dia kata jangan sembayang. Jangan sembayang, tak usah sembayang, tak ada guna sembayang, tunggu sembayang lepas tua. Bila kita sembayang, dia ganggu dalam sembayang. Dia kata handphone tadi yang lupa letaknya di sini, kunci tadi di sini, semua ada ini belum mati, ini pintu belum tertutup. Itu memang kerja dia. Bila kita lepas sembayang, maka dia katakan sembahyang engkau yang paling khusyuk, engkau dah penghuni surga, yang lain tu penghuni neraka, engkau yang lebih mulia. Bila dia tak berhasil bisikkan manusia untuk buat jahat, dia bisikkan engkau paling baik. Jadi untuk ke saya, mungkin syaitan tak bisikkan ke saya nak buat riba, nak buat haram, tapi dia bisikkan engkaulah yang paling mulia Abdul Somad, amal engkau banyak, engkau lebih daripada orang lain. Jadi dia sentiasa ada cara-cara.
Maka ulama menyebutnya talbis iblis. Talbis ni dia buat sesuatu yang orang sangka tak salah, tapi sebenarnya dia sedang buat salah. Kalau ada orang minum khamar, dia tahu ni salah. Tapi orang yang sudah buat baik, dia sangka ini baik, tapi sebenarnya tidak baik. Jadi sebenarnya iblis, syaitan, dia bekerja kepada orang yang dah buat baik, itu lebih halus lagi daripada orang yang buat salah. Sebab orang buat salah, dia sedar dia salah. Tapi orang yang buat baik, macam saya sampaikan tazkirah, dalam hati mungkin saya rasa saya lebih baik. Padahal sebenarnya orang yang mendengar, yang beramal jauh lebih baik, lebih ikhlas, lebih tawadhu, lebih ridha, lebih qanaah. Maka suatu ketika Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi bagi tazkirah. Masa bagi tazkirah, orang datang peluk, cium tangan, semua puji, semua muliakan. Lepas tu jalan balik, Syekh Sya'rawi minta kereta ni berhenti kejap. Lepas tu dia singgah masjid, dia masuk tandas, lama. Lepas tu dia balik, sahabat dia tanya, apa lama betul? Kata dia, aku tadi bersihkan tandas masjid yang kotor. Kenapa begitu? Sebab dalam hatiku aku ada rasa lebih mulia, dimuliakan orang, dicium orang tangan saya. Maka manakala saya bersihkan itu, saya nak rendahkan diri saya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita memang ada cara-cara tertentu supaya kita boleh jaga hati kita. Ada amalan-amalan yang ada hanya kita dengan Allah saja yang tahu. Sebab mungkin amalan-amalan ni dah rosak disebabkan oleh sum'ah, disebabkan oleh riya. Riya menampakkan amal, sum'ah mendengar-dengarkan amal. Jadi bila saya nanti menghadap Allah SWT, kata Allah, kata malaikat, amal kau ni dah nampak orang ramai Abdul Somad. Pahala tazkirah kau mungkin sudah tak ada lagi, dah dihabiskan oleh viewer, follower dan subscriber. Mesti ada satu amalan yang saya simpan antara saya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa amalan tu? Kita tak bagi tahu, sebab kita bagi tahu nanti orang puji sehingga hilang dia. Jadi sampai bila kita ini terus bermujahadah sampai menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya dimaklumkan bagi tazkirah ni 45 minit. Biasa 1 jam. Ini 45 menit, lama saya berfikir dari mana waktu 40 minit. Mungkin waktu perjalanan dari Lumut ke KL tadi. Lepas tu kita ada soalan jawab. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, setan berbisik, jawab ajalah Abdul Somad. Betul tak betul orang tak tahu. Sebelum berdoa, elok beristighfar. Selepas tu baca Fatihah. Selepas tu selawat. Kenapa beristighfar? Sebab kita mengaku banyak salah. Kenapa baca Fatihah? Bertawassul dengan kemuliaan surah Al-Fatihah. Kenapa berselawat? Sebab doa tak sampai bila tak melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Al-Fatihah lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq. Al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma anzilir rahmata was salamata wal barakata ala hadhil jamaah. Turunkanlah keselamatan, kerahmatan, kebaikan, ampunan, keridhaan, keikhlasan kepada seluruh jamaah ini ya Allah. Wa khususan ala sahibi hadzal bait, bil khusus kepada Tan Sri, Puan Sri, keluarga semuanya, jiran, sahabat, kawan. Barik lana fi arzaqina, berikan berkah pada rezeki kami. Barik lana fi umurina, berikan berkah pada umur kami. Barik lana fi ahlina, berikan berkah pada pasangan hidup kami. Barik lana fi auladina wa zurriyatina, berikan berkah pada anak cucu keturunan kami. Barik lana fi mahabbatina, berikan berkah pada mahabbah kasih sayang kami. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhasyu'ana wa ta'abbudana. Terimalah segala amal kebaikan kami, solat kami, puasa kami, bacaan Quran kami, infak, wakaf, sedekah kami. Wa tammim taqsirana, sempurnakanlah segala kekurangan kami. Allah mahfaz qulubana, jaga hati kami dari riya, dari takbur, dari nifaq, dari kufur. Allahumma jma'na ma'al habibil mustafa, bila kami nanti menghadapmu ya Allah, samakan kami dengan Nabi Muhammad jumpakan kami dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana fir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali abaina, ayah kami, wali ummahatina, mak kami, wali azwajina, wali dzurriyyatina, wali man hadarana, semua yang hadir ini ampunkan semua dosa-dosanya ya Allah.
Adapun yang sudah mendahului kami, jadikan kubur mereka raudhatan min riyadil jinan, salah satu daripada taman-taman surga. La taj'al quburahum hufratan min hufarin niran, jangan jadikan kubur mereka salah satu dari lubang neraka. Ya Syafi, engkau yang maha menyehatkan. Ya Kafi, engkau yang maha mencukupkan. Ya Muhafi, engkau yang maha memberikan kesehatan, kebaikan. Isfi mardana, ada saudara kami yang kau uji dengan penyakit, berikan kesembuhan, berikan kesehatan ya Allah. La tada'lana dzamban illa ghafartah, segala dosa kami ampunkan ya Allah. Wala aiban illa satartah, segala aib cacat kami tutupi ya Allah. Wala musafiran illa wasaltah, yang musafir sampaikan ke tujuan dengan selamat ya Allah. Wala aziban illa zawajtah, yang belum menikah jumpakan dengan jodoh yang baik-baik ya Allah. Wala raghiban illa anjabtah, yang belum ada keturunan berikan keturunan anak-anak, keturunan yang baik-baik, yang soleh dan solehah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Banyak kata-kata tak berkenan di hati, menyinggung perasaan, saya mohon maaf. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.